Килдем, yeah. Беренсе һорау. Бәләкәй саҡтан йырлайһыңмы? Нисә йәштән сәхнә тормошонда? Бәләкәй саҡтан йырлайым тип әйткем килә, сөнки горшокта ултырғанда оҙаҡ итеп йырлай торғайным. Нисек әйтергә икән? Оҙаҡ итеп горшокта ултырып йырлағанымды ағай-апайлар һөйләйҙәр. Шул уҡ ваҡытта инәйемә концерт ҡуя торғайныҡ инде ҡустым менән бергә. Мин ҡустымды теге заставлять итеп тигән рус әйтмешләй, Бергә йырлай торғайным. Бергә йырлай торғайныҡ уға. Ашҡа саҡырһаҡ инәйҙе. Уға теге мейес артынан килеп, элек, шайтып концерт ҡуя торғайныҡ, шайтып концерт ҡуйып. Шул уҡ ваҡытта ауылда концерттарҙа сығыш яһап йөрөп. Һине йырларға нимәләр илһамландыра? Әлеге ваҡытта тамашасылар тип әйтер инем. Былай ваҡытта, һәр ваҡытта мин тыуған яғым бер йөндә булырға тырышам һәм тәбиғәткә яҡыныраҡ булһам, миңә илһам килә тип әйтер инем. Һин ниндәй уҡыу йортон бөттөң? Уҡыныңмы? Мин Өфө сәнғәт училищеһының йыр бүлеген бөттөм һәм шул уҡ ваҡытта Башҡорт дәүләт университетын тамамланым һәм академия, президент ҡарамағындағы академия юғары уҡыу йортон бөттөм. Ҡасан йыр сығарырға уйлайһың? Яңы йыр. Яңы йыр әлеге ваҡытта концертта йырлап йөрөйөм. Әле премьера, Әле премьера ғына. Премьера булмаған, нилә? Сығармаған. Интернетта тип әйткем килә, Инстаграмда бәләкәй генә өҙгө ҡуйылған. Альбом сығарырға уйламайһыңмы? Альбом сығарҙым, беренсе альбом бар, Бәләкәсем тип атала. Шул ваҡытта, әлеге ваҡытта икенсе альбом полностью әҙер, шул альбом ғына сығарылмаған, сөнки әлеге ваҡытта биктән дисктарға спрос бөттө тип әйткем килә. Шул ваҡытта ул кәрәге булыр микән тигән уйҙа йөрөп ятам. Йырларың просто ғына һалынамы или iTunes тигән нәмәләр ҙә бармы? iTunes тигән әле, беҙ үҙемдең дуҫтарым менән уйлап ятабыҙ, шул программаға йырларҙы индерергә, сөнки күптәр әле һорайҙар, ныҡ популяр булып китте, һәр бер кешеләр өсөн һәр iPhone тигәндәй, шуға күрә Apple Music-ҡа инеп тыңлау уңайлыраҡ. Ниндәй илдәр буйлап гастролдәргә сығырға хыялланаһың? Илдәр буйлап. Илдәр буйлап уйлаған юҡ, ә былай барып сығыш яһап торола. Үҙебеҙҙең Рәсәйҙә Сургут ҡалаһына, шул ваҡытта Нижневартовскиға барып ҡайттым беренсе тапҡыр. Һәм ул яҡтарҙа ҙур ҡалаларҙа сығыш яһаң ҡыҙыҡлы. Һуңғы арала бик модаға инеп китте теге. Башҡортостандың Татарстан яғына сығып китеп, бына Элвин һымаҡ татарса йөрөп йырларға. Һинең улай уйҙарың юҡмы сығып китергә? Уйҙар әлбиттә бар, сөнки саҡырыусы кешеләр ҙә бар. Шул ваҡытта беҙ Элвин Грей менән Радик Юльякшин менән дә яҡшы ижадташ дуҫтар. Һәм ул һәр ваҡыт ярҙам ҡулын һуҙырға әҙер тора. Әлбиттә, һәр йырсы бер кенә телдә йырламай, ә русса ла йырларға мөмкин, ҡаҙаҡса ла, татарса, англисса ла, татарса ла. Ул сәнғәттә тегенәй булырға тейеш түгел тип уйлайым. Аранжировка һәм тексттарҙы һиңә кемдәр ебәрә? Үҙең яҙаң текстты или берәйҙәренә һатып алағынмы или репертуар алаһың? Аранжировкаларға килгәндә, мин һәр бер ижадташ дуҫтарымдан тыш шул аранжировка эшләгән генә егет бар. Ул да булһа шул Радик Юльякшин эшләй торғайны. Раил Өмөтбаев, әлеге ваҡытта Илдус Давлянов, Ралим Заманов. Ә тексттар җәмәғәт үҙең яҙаң? Ғалинур Юламанов. Татарстанда да эшләтә алам, Казахстанда ла бар. Тексттарҙы мин башлыса Гөлнара Аштонова яҙҙырам. Ул бит инде иң популяр яҙыусыларҙың береһе. Айҙар Ғәлимовтың Ҡыҙыл розалар тигән йырына һүҙҙәр яҙған. Шул ваҡытта Радик Юльякшин менән һәйбәт эшләнеләр. Әлеге ваҡытта улар менән эшләйем. Һәм башҡа Айһылыу Шәйхисламова, Баймаҡ районы. Һылыуы тип әйткем килә, ул яҙып биреп тора. Һеҙҙең Радик Юльякшин менән бер йыр сыҡты ла бит инде, аҙаҡ һинсә. Шуны яғынан Рәис менән яғынан сығарҙылар. Был нимә ул, шуның турала һөйләп үтһәң. Яңынан, яңынан, яңынан тип сығарманыҡ уны, беҙ Рәис менән концерттарҙа бергә йырларға тип, һәм халыҡ, йәштәр, йәш халыҡ ҡыҙҙар һорайҙар ине. Нишләп студийный версия юҡ, ниҙә, интернетта, һәм беҙ һалырға булдыҡ. Сөнки Радик менән улай йыш сығыш яһарға тура килмәй. Шуға ике кеше йырлаһаң, ҡыҙығыраҡ килеп сыға. Илнур Асайнов менән Ленар Белый араһында барған конфликт тураһында нимә уйлайһың? Ленар дөрөҫ эшләгәнме? Сығып китеп. Ул конфликт буйынса мин белмәй ҙә инем, кешеләрҙән генә ишетеп ҡалдым. Белмәйем нимә тип әйтергә, улар үҙҙәре шулай юлдарын һайлағас, нисек әйтергә, хәйерле юҡ. Кем менән фит яҙырға хыялың бар? Фит. Фит. Бер, бер йыр. Бергә йыр, йыр. Күп, хатта хыялда. Күп йырсылар менән яҙырға уй бар инде. Шулай ҙа, олораҡ быуын кешеләр менән берәй йыр яҙып ҡарайым. Фидан Ғәфәров. Ҡыҙыҡлы булыр халыҡ. Ә хәҙер подписчиктарҙан һорауы. Ҡасан кәләш алып? Кәләш. Кәләш килгәндә әлеге ваҡытта иң туғандар ҙа, ағайҙар, апайҙар ҙа иң шул һорау борсой, сөнки алар икенсе бәләкәй генә юбилей. Һәм мин концерттарҙа ла һорап йөрөйөм. Апай инәйҙәрҙән, йән-йәнсәҙәр, ҡыҙҙарығыҙ ултырмаймы, бәлки алып ҡайтып килермен, фатиха алырмын тип көләм. Шулай ҙа, былай ҙа ҡыҙҙар күп булһа ла, нисектер күңелгә ятҡан әле сыртмаған. Кәләш алғас, ижад тормошоңдо дауам итергә уйың бармы? Әлбиттә, кәләш алған, минең уйымса, ишеү ҙә илһам бирә тип уйлайым. Сөнки һәр ваҡытта кәләшең өйҙә һине көтөп ултырасаҡ, ашарға бешереп, һәр ваҡыт йылмайып, илһамландырасаҡ тип уйлайым. Башҡортса рэп батлдарға ҡарата ниндәй уйҙар йөрөтәң? Башҡортса рэп батлдарға бик һәйбәт. Ҡарағаның бармы? Әммә ҡарағаным бар, шул ваҡытта ижадташ дуҫтарымдың береһе Эм Си Баш менән дә һәйбәт аралашабыҙ. Һуңғы ваҡытта рэп батл башҡортса булмаһа ла, былай рэпты күберәк тыңлай башланым. Сөнки әлеге ваҡытта рэп, эр энд би стиле иң беренсе урында тора тип әйтәм. Сөнки бөтәһе лә әлеге ваҡытта Алдау Эл Джи, әле генә яңы сыҡҡан күп рэпер эр энд билар ҙа, йәштәр. Ә үҙеңдең рэп яҙып ҡарарға уйың юҡмы? Рэп яҙып ҡарарға уй бар, бына әле беҙ яҙырға уйлайныҡ. Ул буласаҡ русса. Һәм ул планда булыр, һәм август йә сентябрь айҙарында эшләп ҡарарға тип уйлайым. Ә хәҙер Блиц. Рәис Кангелдин или Рәғим Заманов? Икеһе лә тием. Ике лә ижадташтарым береһе. Илнар Рамазанов или РНТ? Икеһе лә. Кәкер Сүкеш, Башҡорт Вайн? Кәкер Сүкеш. Йәшлек шоуда еңеү или Ете медианан бушлай клип? Бушлай клип тием. Гәрәй Леметбаев, МС Баш? Икеһе лә. Оксимирон, Гнойный? Оксимирон. Сер, Ҡарабай? Нимәкәй? Сер или Ҡарабай? Ҡарабай. Хабиров или Хамитов? Икеһе лә түгел тием. Мин килдем или Тегесау? Тегесау. Все, былай булды. Үҙеңдең берәй нимәләрен ҡарауҙармы? Былай халыҡҡа еткән. Халыҡҡа еткерергә. Так, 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 так. Нимә еткерергә икән? Теләктәрме? Киләсәк концерттар, был бик тиз. Киләсәк концерттар. Әлеге ваҡытта концерттарҙа йөрөп ятабыҙ. Башлыса, йәштәр хәҙерге ваҡытта ауылда бит инде. Башлыса 70% тип әйткем килә, 72% ололар йөрөйҙәр. Оло апай-инәйҙәр. Һәм һәр ваҡыт сәхнәлә һикереп тороп булмай икән. Ололарға ла, ололарса атай тураһында, әсәй тураһында йырҙар йырларға кәрәк. Шуға күрә, ололарҙың килеүе мине ишеүҙә, мәҙәниәт өлкәһендә ныҡ талапсан эшләргә, теге мәжбүр итә тип әйткем килә. Сөнки ололарҙың алдында теге матур итеп кейенеп сығыр кәрәк. Шул ваҡытта үҙеңде күрһәтергә кәрәк. Сәхнәлә торғасың, үҙең, беҙ мәҙәниәтте күрһәтергә, шул культураны күрһәтергә тейешбеҙ. Шуға күрә, был яҡтан, мин, ололар һәр концертҡа килеп мине әҙерәк олоғайтып ебәрә тип әйткем килә. Элвин Грей беҙҙең лейблына саҡырманы. Элвин Грей, пока юҡ әле. Шул ваҡытта уның менән беҙ һәр ваҡыт аралашып торабыҙ. Һәм бына Сибайҙа концертында бергә сығыш яһағайныҡ. Беренсе май көнө. Беренсе май көнө, эйе. Бәлки, кем белә, барып сығырмын. Ҡасан яңы клип? Клип, әлбиттә, төшөү килә. Теге ҙур кимәлде күрһәтеп, теге нисек әйтәйем икән, прям бомба итеп эшләгән. Ябай ғына клиптар түгел. Ябай ғына клип түгел, иң беренсе урында тора инде ул, әлбиттә, итеп ине төшөргә. Сөнки уларҙың теге сифат яғынан, бурайҙы. Ә былай ҙа возможность бар ине, теге төшөрөргә. Мин уларҙың, тәжрибә әҙерәк үҫкәс тип, бына әлеге ваҡытта атам менән һөйләшеп ҡуйғайныҡ, уй бар төшөрөргә. Киләһе йәшлек шоуҙа ҡатнашырға? Йәшлек шоуҙа, әлбиттә, матур итеп саҡыралар. Һәр ваҡытта мин, ысын күңел менән барып сығыш яһайым. Миңә ундағы теге ниндәйҙер номинация биреүҙәре миңә мөһим түгел инде. Былай үҙем матур итеп барып сығыш яһауым иң беренсе минең ул тәжрибә халыҡтың һөйөүе тип әйткем. Мин, организаторҙарға ғәйепкә лә бөтмәйем, һәр ваҡытта, ваҡытым булһа килеп сығыш яһап китәм. Мин килдем, yeah.